Eh, goût a rez piv eus gwelet ar marc'had? Ma pa, piv enta? Mais Tudual. Tudual? Mais ge, ar paotr a oa ur lopitelad ganit. Ah ya, Tudual, ya. Ya, setu. Oh, bah, int da gav diouer dit, hein, mais ur spont, quoi. Oh, ah, ya, ya, torrer abominabl eo ar rabadennoù abaoe ma chomez em ken. Ah ya? Ah ya, ya. Bah ya, peogwir uh, bah, n'eus hini ebet ken evit uh, o lakaat da c'hoarzhin neuze uh, plantañ an doulerezh e palvezan pe, pe, pe flastrañ e viet gant ar morzhol pe enep skotañ gant ar bistolenn beg. Eh ya.